Virufly, una organización sin fines de lucro, está desarrollando una aplicación para smartphones que mediante inteligencia artificial detecta en minutos si una persona tiene COVID-19 a través de su tos, con una precisión del 80%. Con el fin de perfeccionar la aplicación, se ha pedido a los usuarios utilizarla constantemente para mejorar los resultados, entrenando a sus algoritmos para conseguir una precisión cada vez mayor para comprender cómo suena el COVID-19. O sea, cuando tengo COVID, pues cómo suena. Y en base a cómo suena, pues llegas tú, a ver, tósele aquí. Y entonces te dicen, no, sabes que ya valiste. O pues no tienes nada. Para dar forma a esta app, se ha contado con la participación de médicos, ingenieros, instituciones como Google, universidades como Stanford, Princeton, que han validado el algoritmo de aprendizaje automático basado en miles de toses. A ver, tósele. Ah, no. Y así, miles de toses para ver cuál de estas toses. Pues usted sabe que el COVID, entre otras cosas, pues genera una afectación respiratoria, genera una acumulación de agua en los pulmones y todas estas características generan una tos pues muy peculiar. Actualmente la precisión de esta aplicación ha llegado ya a un 80%, pero pues digo, sigue teniendo un 20 que pues chance y no, ¿verdad? Pero si llegas con un 80, a ver, tósele y tiene COVID, no hombre, tiras el teléfono a la basura. Pero bueno, acercándose a la base de datos de personas con síntomas de COVID, se espera que esta aplicación pueda llegar a tener un 90% de eficiencia, para que tengas el dato.